igitambo cya misa mukaduha n'amasakramenti. Ibi biratugaragariza yuko intama zanyu mutazirekura. Bagororwa bantu bafunzwe muri hano, Kardinali yababwiye ngo nubwo muri hano, nubwo mwagonganye n'amategeko, ariko Imana irabazi. Ndagira ngo mbabwire yuko iki ari ikimenyetso cy'uko n'ubuyobozi bw'igihugu cyacu, igihugu cyanyu, bubazi kandi bubazirikana. Kuba mwaragonganye n'amategeko ntabwo bibakuraho kuba muri abantu, ntibakuraho ubumuntu. Ndagira ngo icyo cyizere mukigire nk'uko tubibifuriza. Ntabwo hano ariho iherezo, nuko nyuma y'aha, nyuma y'ibi, nubwo muri hano, ariko igihugu cyacu gikuriwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame kibazirikana kandi kibazi. N'ikimenyetso murakibona kuba nyakubahwa Kardinali yabahisemo mu ntumwa nyinshi afite kuza kwifatanya namwe kuri uyu munsi. Hari igitero bigeze kuririmba kivuga ngo Nyagasani Nyirimbabazi, umva amajwi y'iyi mbaga, gira impuhwe mubyeyi udukunda, twumve utugirire imbabazi. Iki gitero cyankoze ku mutima, ngira ngo nsabe abantu bari hano bahabwe isakaramentu, bitaba umuhango gusa, ariko bajya inama n'umutima wabo, n'abandi bose bari hano mujya inama n'umutima wanyu, mwumve yuko atari umuhango gusa, mubizirikane. Ngira ngo n'abayobozi baje hano ku wa kane barabibabwiye. Mujya inama n'umutima, mugishe inama umutima wanyu, muce bugufi, musabe imbabazi bagenzi banyu mwagiriye nabi, musabe imbabazi ku makosa mwakoze cyangwa abo mwakoreye ibyaha bagenzi banyu. Mutakambira Imana, irabumva kandi iri kumwe namwe. Nyakubahwa Kardinali, twishimiye cyane kuba uyu munsi mwatuzirikanye. Turishimye cyane kuba mukituzirikana, kuba izi ntama zose mubona hano mutazirekura. Ndagira ngo nshimire n'abandi batari abagatolika baje kwifatanya na bagenzi babo kuri uyu munsi. Kardinali yaje hano kuri uyu munsi, batubwiye ko ari umunsi w'abababaye n'abakene, tukaba tubashimira cyane. Ndagira ngo mwongere mu ntiza amashyi dushimire nyakubahwa Kardinali. Tunashimire cyane bagenzi banyu bahawe amasakramenti uyu munsi, kuba bagikomeza inzira nziza yo gukomeza kuba imbere y'Imana. Murakoze cyane.